Governu aprova alterasaun daruak ba lei partidus polítikus, hodi prevene ligasaun naran partidu polítiku ho organizasaun rezisténsia nian. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kinta ne'e, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta servisu governu nian, liuliu kona-ba desizaun Konsellu Ministru kona-ba alterasaun daruak ba lei númeru 3/2004, loron 14 fulan Abríl, kona-ba lei ba partidus polítikus nian. Xanana hateten halo alterasaun lei ba partidus polítikus ne'e atu hametin natureza demokrátika interna partidu nian no prevene ligasaun naran partidu polítiku sira-nian ho naran organizasaun rezisténsia nian. Por isso é que nós diskute problema lei partidus polítikus nian. Lei partidus polítikus tanba ita rai demokrátiku, ita labele dehan katak ha'u prezidente partidu, atuál prezidente partidu só ha'u-nia família. Ha'u-nia família. Ema seluk labele tama. Ai ne'e sá demokrasia mak ne'e. Ne'ebé la iha eleisaun, ne'e ha'u sai ka ha'u mate, ne'e ida seluk mak kedas. Ai ne'e monarkia kapás loos ne'e. I ne'e impede tiha, ami aprova tiha ona, haruka ba Parlamentu, Parlamentu mak sei aprova, ne'e, tanba lei. Xefe Governu mós haktuir, partidu polítiku ida labele sai fatin ba ema arte marsiál de'it, maibé tenke sai fatin ba sidadaun hotu ne'ebé hakarak envolve. Ida fali mós maka partidu ida labele sai fali uma ba iha ita temi artes marsiais, ne'e? Hakarak mai, ida mai, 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 ameasa nune'e, estraga nune'e, labele. Ne'e loke ba ema hotu atu partisipa, lae. Ne'ebé, ida-ne'e, lei dos partidos políticos, ami horisehik aprova tiha buat balun tan, sei ba Parlamentu, Parlamentu mak sei diskute buat sira-ne'e hotu. I mós estatutos do partido, oinsá, oinsá. Projetu proposta alterasaun daruak ba lei númeru 3/2004, loron 14 fulan Abríl, kona-ba lei partidus polítikus ne'e, aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.